yaşamak için bu güzel manzaralı bahçemizi satıyoruz. Yol, su, elektrik mevcut. Yıllık 100.000 TL gelir potansiyeli. Şehirden gelenlerin hobi evlerine çevirdiği bölgede yatırım yapmak ya da doğada yaşamak isteyenler için harika bir fırsat. Çam ormanlarının içinde kahvaltı salonlarıyla çevrili 2200 metrekarelik tapulu bahçemiz şimdiden yeni sahiplerine hayırlı olsun. İster yatırım, ister hobi evi. Arayan değil, erken davranan kazanır.